Tuni nikho jong, ante jong seida hutin, video khat kasem ing kating, imacha thanopna jong kanei tapon, tua hi. Gal kap jong kathanom talou. Imacha thanopna kanei tapoi. Ajeh chu, chapang lai kahin, limit val kikho khelin, limit val kiti le. Kei, ka chapang kahin, limit val kakho khel e katina chu. Seilou lou ding kaseidoh khan. Video hi sem jina uva, houlimna uva hi. Seilou lou ding kha seidoh kha in. Nam lamkai ho ma athei. Nam sepai ma athei ti ho kha seidoh kha in. Kakipah lam le jengin. Ahin tua hi duty kaum poi e kei. Lamkai ho koma thil kingaito khat kanei in chu kingaito dinga chuti kathum nem hon jong chuti eipeuvin. Chule lel jong kalel tan, chol jong kachol tan. Kagong cheh cheh jengin. Kei hi bu du jong bu jong kadu kit lou hi. Bu jong kadu kit lou, kona kagon tai. Kengsi kakiso go tai. Ni lamkai hon kalel jong hethem peh uvin, chuti kakithum nem hon jong, ngailutna neitah in chuti eipeuvin. Tua hi duty kalut naipon, duty ka, jing le lha le khun kalut ding ahin. Tua chu kakisei in, jing le lha le khun lut ding ahi, tua hi. Kathilbol vang kakibol chai in ahin. Tua hi, na khat katong e kati le, amaho jong khopoi, khopoi chuti le. Chuni teng chun hung lut tan eitiuvin, tun phat eitipeh uvin. Teng le chun kalut ding ahin tin. Ti ho kaga sei pen. Kasei dinga lom lou. Kakho khel kati chu. Mihem in limit kinei ahin. Limit val ikho khel teng le thil aphalou ahin. Tua chu kong limit val kakho khel in tua hi. Ka limit val kakho khel e kati chu. Hethem lou um maithei ahin tin. Thil hi chapang sei dinga kilom um a, alen sei dinga kilom um a, lamkai sei dinga kilom um ahin. Chuchu ken chapang kahin, lamkai ho sei ding jong kaseidoh kha jin. Ahin kei chun gal ahi jeh a chu gal a, gal ahi jeh a chu gal thu kaha focus in jeh chu kitilkhouna ho, ipan lah dan ho, thiset lou dan ho te kaha sei in. Ajeh chu kei jong katha se pon, kei jong kathiset lou jeh a chu mi katil thei ahin, mi jong katil a, mi koma pan hoitah lah ding ti katil thei ahin, kei jong katha se pon. Pasal kiha a, Kuki chapa kiha a, gal kinei a, gal kap le ipi kibol ham na, gal kinei a, gal kap ngai ahi, gal a pan ngai ahi. Ahin, kathusei ji ho, limit val kakho khel in, ti lamkai ho jong kachunga lou hangin. Kei jong nommo kasah in, ahin ngaidam kakithum in. Tu khel le kati hin. Sei thei lou ahi. Tah chapa hinkho kiti a gal thum lou hi la love story ngen kan sei jong. Love story ngen a khong len jong sei thei lou ahi. Koi tah chapa hinkho koi gal thum la love story kilungsetna ngen a khong len jong sei thei lou ahi. Nge. Kai hon. Kathilbol, ama a jong um uvin, chule eipahcha jong um uvin. Hiche chu video ka last pen video, ka last video chu ahin. Tua ken private na kakoi tan. Ajeh chu ama, atam jeh a chu private na kakoi in, ahin eipahcha jong um thou nan. Pha kasah e tina bol ti jong um in, apha poi ti jong um in. Ukeng ne ho kigot dan, ivet ho, ilou le, ukeng ne ho kigot dan sei ho chu. Hoitah translate cheh dan hin, amaho pao a na. Pao ho pao thim tah tah mi amu dan translate hoitah cheh hin tin. Ti hi ibola tabanga chu um ti ham ti le. Ka video a kichem ji ho hin abol hi, ka video upload na kichem ji ho hi ve. Ka Facebook official page te ho na. Tho tah tah ji hi, thina sei dinga. Video ka upload hi, ka upload bang bang koi leu chun. Imacha boi ding um poi e. Eimi ten bou kive hen video. Chule vet nom thei hi poi e chi. Chi ka vet nom thei poi e, hivang ka thusei pa hi hin. Ken ka thu hei pa hi hin. Chi nam dang eipao helou hon, eipao helou ho dinga chu mit, amaho dinga mit cho tabang, kul ngong tabang hi ve. Vet jong umlou a, tia houlimna chu apao le hepouvin tin na. Chule koima chan jong Meitei ho hen lang, Kiang ne ho hong le. Tah chapa hinkho channel ti aga ti lou ding ahi. Ka video semsa i download uva, Facebook dunga i upload jiuva, I mean Facebook kiti chu public nga mong mong hi na, Facebook chu public nga kiti jong le public mong mong hi. Subscriber ngai lou, lut le ve ve jeng thei a kit upload jouse. Akhuti a Facebook a kona hung viral a, cha kona chu translate kibol a, translate kibolna video ken ka mu kit hi ken jong. Ahivanga Meitei te group ni a ka mu ahin. Amon amun jong, amun a source video khoilai kila ham ti jong chu asei uvin ama adih pon na, adih pon. Aban le group ni a kimu chu jana ka mu le jingkah ana delete kit tai. Dihsah lou ham khet lou na, jingkah ana delete kit tauvin, jingkah ka vel mu tapon. Chu eiho Facebook kichim ho, Facebook official page tham ho ahiuvin. Amahon Facebook a upload ji uva, thah tah a upload ji uva hi boi ji ahin. Tham lou da le, eihon kitilkhouna iman diu, midang a dinga chu thina chang thina thei ahin. Khuti a viral lou di viral ji ta na. Tu chunga ka video last pen a ka upload jong chu tua private nang koi pen jong hi viral thei jeng ahi. Viral dan nan chu sei cha kona lamkai ka chunga luhang hung luhang gam ta. Ban le video mu, amu lou lou ding amu ta na. Eiho kei video sem eiho sunga di bou hi. Eiho Kuki te sunga di hi da le English pao kol pao ka man di. English pao kol pao ka man le chu mi jouse a di tina ahin. Iba i pao ka man ham ti le eiho a di bou hi a chu i pao kimang ahin. Ahivanga athang tho tho vin. Are. Thang tho tho jin. Tua hi kasei banga chu, ta chapa hinkho kiti a gal thu kiti kija lou ding love story ngen hung leng doh mai thei hi. Chule, tulai hi keihon thu kasei nge. I nam, eiho nam sunga hi, tua hi gal inei uva ahivang tua hi gal hi, masang lai te dinga gal hi umlou tabang ahin. Umlou tabang bang ahivanga genthei thoh ngai ho, atil a pat a, atil bul a pat a genthei thoh, antu gei a genthei kathoh peh peh nalai uva. Genthei thoh khalou ho nang tua hi imacha athoh deh lou le nang anopsah u na. Imacha ong, amaho dinga imacha hitalou. Kho ding kho dang chu genthei kithoh nalai u gal umlou vanga. Hichu duty ki um nalai, mun tina kitou nalai hi a, genthei nalai hi. Nilhah khat na, kholai khat status kavet le. Thudang jat jat ahin seiyin. Ipi thina sei ham kati le. Ina noptah a, noptah a imahon, nam lamkai ho ahin dem e ti chu. Nam lamkai ho ahin dem lou a ti kahin sei e ti chu. Atong a kikum da le, thu jong kikum da jou le hon na, chu kati kei ding ahi. Atoh a, itoh nom lou le, thu a jong kikum da jou nge hitin. Ajeh chu mi, lon loi le pai ho, na sopi nu nao alel tam tan. Ama jong gel ngai hi, sanga chu pachat, kipachat to jo tin. Mihem chu tehse hile, koi hile, pachat kingai ahin. Min eipachat china chu, eipachat le ilel ni jong kidu dom ahin. Pachat kingai ahin. Ta chu kidem tol ding kipachat tho hitin. Tua hi ukiang ni ho jong ha, kigu na kigu tai e. Nan lang group khat na lim kham kipost kavet le. Ukiang ni ho, ukiang ni ho, sepai ukiang ni ho, thingnoi hon. Eiho warning eipeh nau hi e. Nabon a wipe up kabol diu ahi ti ve nam hon na, thu a chu. Tama thu eisei thei leu chu, igal u hi, igal u ni chan de pa hi, naicha bou tai, masang hoi ta bou tai. Tua hi, pasal kei hi nati uva ahile, kigot phat tai. Ahi ta duty pu khalou ho jong, duty pu phat, kigot phat tan. Kiti mi na dem dem sang uva chun hung kigo uvin lang hung kap leu chun. Hung kipah in tin, or hung ki-ol in tin. Ha, kei ta he. Kei jong thil kabol he. Kabol khel he jeng in. Mo a, toh phatna ho. Min thu le le a jao chu kadei lou a, min a gi mit gei a mu diu kadei a, kana bol he in tua he. Kale bol khel hitan. Kiphalam le jeng in. Chapang in khup min kha khel ngai poi ti, te so sei bang hile, khup min kha khel ngai lou ahin. Kei hi khel da, khel ahin. Kei hi an khel go de tai, tua hi, khup min kha an khel go tai. Hey, machaka ma kache, hey. Ta chapa hinkho kiti ding, ta chapa ti le, Kuki te dinga kihanlahna ahin na, ta chapa, Kuki chapa ti kihanlahna ahin, ahin, kihanlahna pen, ta chapa hinkho kiti pen chu tua hi. Love story, Korea love story hung leng doh tai. Moinu nei ngai lou hitam, nei lungset lou tam ti te hung leng doh mai thei tai. Channel hi kan sem jing ding hile, love story kan sem mai thei tai. Kan nui je. Ta chapa hinkho kiti a love story ga leng le le ding je. Nge. Lamkai ho chunga kipa thu ga sei le. Ka mitmo na ka ga sei hin. Ka mitmo na ka ti pen chu, khup min kha khel ngai poi ka tia ken ka khel sa kha hin. Chu ka ga sei hin tin. Macha tunia thupi ong poi, thu vang tamtah pi ka he. Sei ding nam thu ka ti poi, gal thu sei ding tamtah ka he ni tua kigo dan, mi ta kigo dan ho, bona khe su ke ye. Ahin thua sei ta pong ka ti, bol ta pong ka ti nga ji chu. A sei di dol, mi til di dol, lamkai omin. Amahon ei til uvin tin, ei tilkhou na uvin tin. Ken lang sei da jeng ka ting. Tunia ka mitmo na le ka thilbol khel na thu ka sei he. Okay, okay. Ka sei nga te chule. Koi tabang ei ho nom na um kha le, video ve ho, ei ho nom ji um kha le. Phone call a nei call hih uvin lang, phone call hi a pha tapon, phone call hi a pha pon. Tia chu phone call a nei call lou diu, WhatsApp joh a nei call uvin lang. Kei chu 24 hour online kei e. Phone tham hi jong leng, data ka on on jeng hin. WhatsApp ma nei call uvin lang, WhatsApp ma nei text uvin lang. Phone call pa ha, a hin, call a hi nei call da thei lou chun ti chu. Na kom var khoi dei lhin ka ga bol he. Phone call a nei call lou diu, nei ho nom leu, WhatsApp ma nei call diu ham, WhatsApp ma nei text diu ham. Ti chun, nei bol leu chun, pha di um in. Tia chu nei ho ding uva ka ga sei he, sei ni ding a. Okay, okay.